Ihsanü khi khüdu ko Abüdongba nengsenung. Khi shikhi Tsingrangba anyüh mükang tsü müchang shemüsu Abüdongba nengsere. To wünü, apapa tsü chonü liro, thüre nola mükünyang amübü, amükap amübü, Khrista khehla, yochonü, ninglangrü, dangkhidangnang, ihsa müchangnü yako, kyonung. Apüm chinghiba Tsingrangse, abi seng akang apümnü, abi seng ninglangrünü mii, au atsu ko anüni. Amüwa jübong Tsingrang, nü khyang ko anengse ko adichi amüla jüre. Ninglangrü amüwa jübong Tsingrangnü, arüh kukhi akang, tsüta apümnü nü chikhi, kutam yoba chang nü Khrista nü arüh müwajüngba, nünü adrong müwajüchonü, anengse ko adichi amüla cho, nü khehla piyo jüre, nü lümchoro yutsa. Amen. Mishacho akhi thüre anyüh arüh tapu. Revelation chapter 12, verse 9. Tsingrangba yunü hita yo lile. Likap tsayo chaba ahi mürü modzing mahkhang Satan tsiba dragon arangcheh tsü icha chacho. Abi ko abi riwürüti atümung limih lang icha chacho. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Jisu nengla tunü ihsa akohba lile, ihsa müchangnü yako thsanü. Jisu nengla tunü, Jisu nengla tunü, ihsa akoh lile, hallelujah, Jisu nengla tunü, Jisu nengla tunü. Modzing karo tire, Nü khütang kyangnyüre, nü khütang akoh ngu bekhu banyüre, apüm te sako phalari künyangtanü linyüre, nührü yu atsa tu chonyüre, apüm te yangthsala linyüre, nguchi atsa tu liro atsa tu nünü nguchinyüre. Abüdongba Jisu Khrista-nü, hi nengdang ihsa limih yang müdhechacho hütsünü, hiri apüm tikeh khurorü thsachonü, riwürü Paul-nü hita yo lile. Ihnü tu münguchinyüro hütsü tu nguchisohnungba, ih khüilang mübünyüro hütsülang tu müsohnungba, ihnü tu mütsunyüro hütsü tu tsusohnungba, mükapba tsü hütsü ihnü mah, ta I chah pümba, I chah kehba, amünyinü, khüi atsa liro hütsü thengisohre, ko khüi amütsa liro hütsü tu müisohre, hütsü ihnü mah, ta I chah kehba, amünyinü nguchi nguchire, ako yo lile. Khode Bible la ihsanü khichobacho ade Lucifer, Satan, hiba Lucifer, Satan, ahi mürü, morning star, ako sü tsire, hi Abüdongba Tsingrangba te aronü abi sü langnürü adikhi, ako ninglang riwürü yola, yoe khanglang chief, captain, commander, thsanü, künyang ta lirocho nyükhüdue. Tange, Abüdongba Tsingrangba te nyümong khüdu abinü, todanung kangcho. Abüdongba Tsingrangba-nü nguchiba tsü, müi phachehnung tsü, abinü mükohnung tsü, tingchehchonü, Tsingrangba te todanung kangko. Tsingrangba-nü thicho akang khüdu, hiba Lucifer, ahi mürü, hi khode, Abüdongba Tsingrangba te todanung kangcho, abinü, hibiyang, abi riwürüti, riwürüti ko yode hi. Amüsa riwürü mah ta, botsing Satan riwürüti. Arung zenü hibiyang changcha chacho, icha chacho. Ako hiba Satan-nü chünye tashi, khütang tase ze nguchi yale. Hiba Satan nguchi hi, khode ihsanü lümthingrünang, hiba shangla, azikehkya, azikehkya, azikehkya nü nguchi khütang nguchi role. Ata anyüzila, hiba yunü, lümthingnü, Satan-nü, tu khütacho, hitoi nguchi, nguchirorü, ako yade, phone call, phone rocho, ihnü chechocho. Atala, jünirü khüdunü, Pastor, nü ting müyao, ihnü yoko, ih ting yale. Tsingrangba-nü nguchicho khüdu, ihnü hita tu, changta nyüre. Hütsüeko ihnü yoko, tu khütacho te. Hapta asang paya, kulang, anyü thela nyü, kulang dangkhidangnangnung ro, aro dangkhidangnang te. Nührü kuthila, Satan-nü nguchinungba, jangya leno, akangla, thamai tsinungba, ba, tange, lango khüdu tikehnung jangya leno, müza mükinü, ako, iche thela nyü te, nünü yoko, nyümong khüdu anyü jaku, ko tu mülang lide, ade, ihrü kuthila, amünyinü khütang nguchi nguchiko, yuzi thsanyüre, chotsü, tuo, ako yode. Ani ATM card tsü expire thsaku ko müthehcholeba tsü SMS roko. Tsadarü yingdu yingrü ahiba tsü münguchi asiba tsü yingdu yingyade. Thalinü phone roba nü ATM card ronung yingyarü mah-o. Ho. I expire thsako yingyale. Khang bekhyah akhi kya kalanü. Nührü kuchi, nü yang hiba ATM card tsü hiro jünung hütsüeko 5 rupees, tsi münga, mühechang, transfer thsajang, hiba number la ko yocho tsü, ani tanüla, to, hi, yuje mano, khürü khüshirü khüre, to ko yocho ta aninü, i khütang tsatare ko. Hütsüeko zanü hironung shulüm, jingyarü bai, ade hiro jünung irü tsü, ta tu müthengra, tore, anyütsü rinü ko, ai kya münyichita ko, tange, aninü, khütang tsatale, chotsü, he ko 5 rupees, tsi münga, tsi münga, tsü, ata anyizelang tsü, Google thsaku, Pay thsaku, minute akhi kya lide, SBI Bank lanü, phone roku, ade, tsi müchecheo, ko yocho tsü, aninü, mücheche, khangla, nü yo account lanü, lakh khüdu, ade, tsiko, ko yocho. Khailang chechecho, Access Bank lang tsiko, Access Bank lang tanü, yusi khüta ko, ade khürü yo müro, ade lakh khüdu, SBI lanü roko, khang ta tsisonü, kheche hi tsibeko, transfer tsibeko, kheche deliver thsabeko, alang mühle, ade tikehchobai. Arüh kuchi phamüling, amüla, ako hiri yusi tsü, atsiba hapta lanü, yusi tila, tsi münga du chinung arühnü, ako müsüsünü, ako yo lichoba, shomang, anyizelang, ihsa, tuturü, kuchila, tikehrübai. Amünyinü, atsa nguchinungba, atsiba, bekhyah, tsuzarü, asi nümüsu, khütang künyangta lichoba, müsi tachonung ko kuchila mii, ihnü tocho müto, aya tsi münga tueko taturü, za tsadarü taba tsacho müto. Zingtaba, mükünyangta charosohba, amünyi, imo nü jomyale, hütsüeko hiba Lucifer tsünü, nyitsarü tu bichirü thsachonü, ihsa apüm müza müki, khütang mükap nguchire, ako hiba amünyinü, nyitsarü adrong changsohle, hiba amünyinü adrong koshasohle, hiba amünyinü, adesü lang ba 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 ba, atsiba bekhyah la, nü khyang, foreign lanü, koro müthehchole, airport chiko, koro khechenung bai tsi, hütsütoi jang, tunang, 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 mükap, nü nguchi, tsi, lakh, adrong choyacho, yota, yota, hütsü kocherode, chanyang shomang, nüte tsi münga du chinung, ako hütsülanü, adrong, adela channel, nü secret, tsü, apüm müthehba, sang khyakang jüchoba, amünyinü, ayunglangnü, hütsüta, limih zikeh tsi yabala, khütang kuchi, müza mükinü. Abüdongba Jisu Khrista jingte alaa khaku jejang la. Hiba amünyi hi, chanyang shomang tu dikehchoba mah, tangi lipo hinü, Eden tala, nyümong khüdu, Abüdongba Tsingrangba-nü, cho, Adam ko Eva, nü jünü akhangki tsung, yong, tangi ang, to along la yaba, singdong hila nü la tütsunü, hi atsa ko amütsa müdheba singdong eko, ako yoba, Abüdongba Tsingrangba tsicho. Hütsütade, nyi müya müto. Hütsütade, nünü mümu müto. Tade, mürü, ahi mürü khüicho tsatsanü. Eva yang roko, ako nüla Eva te ai, Eva. Abüdongba Tsingrangba-nü tu yocho. Apüm tsung ta alung la yaba singdong hi. Tütsu, tütha ko yocho ai. Arahkheh. Hütsülanü dikeh lile, Bible. Arahkheh. Hiba mürünü yoko, Eva te, arahkheh, hütsü. Singsi tsü, khütang atai khode nünü hütsü tsunü, Abüdongba Tsingrangba kyo kangnung tsü hütsünü, mütsusohnyürüba, hütsü ko tsung, ako tsayo chacho. Khode, Eva-nü, singsi tsü tingcho, atingnung atsa, kucho. Number one, adikeh. Nünü tsünü ting müdhe chade aya. Atsarü le singsi hila. Atunung atsa, atinung atsa. Khyanyonü, mükhanü tingcho, Eva-nü. Mükhanü tingcho tsü abinü, asi tsü, atunung tsarangcho. Mükhanü tingku, hila atunung tsarü le, wa anyüla, anyüba atsa tsü. Number one, atsa tsü, atinung tsarangcho. Number two, atsa tsü, atunung tsarangcho, müru tsacho. Hila, apa adrong linge adesü hisü tu anung ko atunung tsarü le, anyüba atsa tsü, asanguba atsa tsü, hi tukhang Tsingrangba kyo kangnung ko, ihnü tsü lüpcho nguchichinung adela, Tsingrangba-nü alimih thicho ang, ihnü mii singsi hi tukhang lang, lango la kalüpchinung, nengse nengkong mülue, ako hiba atsa tsü, asang tsü, ako hiba Eva yang müdhe chacho, ko yuje Eva ko Adam nyünü, hiba atsa tsü la shochocho, atsü lipo asang la, lede ihsanü khere. Kang shang hajar adrong khurode, hiba amünyinü, ahi shang la, hitara adrong ko shaso, ro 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 ba khanglang, Jisu Khrista alimih la, adela khode, nümüsu abi lümjing kangcho, khode abi ministry, nguchi dikehnung shulüm, Johan baptijüba-nü, khode Jordan lungki la abi baptijücho, Akanü, abi thsa sohnung no tichoe ko Luk müyala khütang tsitsa tha hile. Khode, akanü abi no ticho, alang shang adrong bekhulang Eva thsatsaba ahi mürü sünü, roba Jisu Khrista te hita yocho, Jisu Khrista yang yade, ai Jisu. Hiba lunglanü hangtse kangsohba tsungha, nüla Tsingrangba tsurü mah do. Ako hütsüri mozing sünü roba Jisu tsü thsadarübai. Hiba lunglanü, aya, Jisu-nü, lung hitoi jorü tsü yuje mah. Zinü hitsü hangtse kangba tsukhang ko, mükyak lümsohnung, tsungyo lümsohnungba, hiba lunglanü yang yade ko, nyümong yere, romang yere, yang yade, hiba lunglanü hangtse kangba tsung, Tsingrangba-nü tsurü mah do, nü tsü Orang. Nyisohnung shulüm ta Jisu Khrista-nü, nyitsarünü amtse tunü akang mülire. Number one, atsa tsü. Number two, atsa tsü. Limih hi apüm pümbo. Limih hi apüm dikehla zele. Nünü ih mübükhanglang, ihnü kuthsi apüm nü khyang jünung, Jisu. Mozing. Hiba thsatsaba sünü, hi apüm nü khyang jünung, mübütsa, aya, atunung tsarü de. Khrista, hiri apüm tsungko, Khrista, tsubai. Ako mübütsa lümsohba, anyüba atsa tsü sünüba Jisu de, kuthsi apüm nü khyang jünung nung, ih mübüng, ako yocho. Hütsütade Jisu Khrista-nü, Abüdongba nü Tsingrang chah kusü sü mümübünung yo lile, anyüba atsa tsü, Jisu Khrista-nü kohchehcho. Asangula, Jerusalem amübükuh hilang nokutuba, hilanü tocho, akhangla amüsa yula, mozingnü yorübai ko. Amüsa yula, nü riwürünü, nüunü müthehchaba ninglang riwürünü, nü müchonung tsü, nengse nengkong, aya, Tsingrangba tsurü, alang, Hiba te yoba tsü, nünü hi khode tsunü, Tsingrangba kyo kangnung, ako yoba, asanguba atsa tsü sü, ronü Jisu Khrista te, nü hila tochode, ariwürünü, nü rang papa tusü, mama nü nungta aya, Tsingrangba tsurüba tsü hi, ang papa atsa tsünü, Abüdongba Jisu Khrista atsa tsücho, ta Jisu Khrista-nü amünyi kushichoba, ihsanü khütang tsitsa ngure. Satan rü ko abi ayungmang la chungba tsü. Nüni tu, nüni, nührü tsurü ko turü kala, keta lisohba. Kurang kushi, aro nirü, nührü shangrü müyangrü, nührü tirü sherü, nührü pamrü, keta müita lisohba tsü, anyüh changsa jünung, baba kang jünung, amünyinü. Lede, hütsü tu, chongjürü rümala, yangza kalang sohnung, keta sohnung, ko, khodesü, amünyinü müchongjüre. Hütsüeko khode, nü la siking la, nü kurümrü, nü nitpü, nü ni tsudarü ko turü kala, lamo tusü, patingchita, lamo tusü, thamaling lamrorünü, hi amünyinü, atsanang charo sohnung dikehre ko nünü hütsü lüm. Nünü hütsü müdhede. Amünyinü tsatsa tsü, keta lisohnungba, künyang tanü hita o ere, hita o, aya, tsa müto. Akünyang müto, ako thsaba, keta müita liba to mükhenyerere, amünyinü. Abinü hütsü mükhenyere ta borere, abinü anabo. Satan, Lucifer. Hütsüeko, thelarü kala, tsularü turü kala, aro nirü kala, mükhenyeta sohba, yube jarong charo sohba tsü, nyitsarünü mah, tange amünyi müding, nyümong mükhu, ibade, Tsingrangba-nü choda, yadesü, mününü. Rangnü jümyaba Tsingrangba tisohba khanglang tsatsacho kyonü nü hütsüta tsatsare. Amünyinü kuchi amütsa apüm hiro jüba atsanang charo, thana pehjüba, tsanang pehjüba, abinü khüpti pehjünung. Ihsa kala du, amütsa charo sohnung. Amünyi hiyang, khüdu bilam thingde, HIV, AIDS, kehrü, atsa kehrü, ro yebo. Yuchiba, tsü HIV ko AIDS sangnang hi tsü, pa tsü hiyele, AIDS sangnang tsü, alinga la charorele, akeh la charorele, atsele ko mühle, ta AIDS, HIV sangnang hila, icha atazanü, mütsa khüdu charo khangla, hütsüba mütsa tsü müjangnung, icha TB ke khanglang, AIDS ko HIV kehrü TB tsü khodesü müjangnung. Icha lamo atsa khüdu diabetes ke khanglang, AIDS kehrü diabetes atsa tsü khodesü müjangnung, wüinü sü control müthsachenung. Yongyaba tsü, HIV ko AIDS sangnang hinü, icha kala tu tase mütse iro hütsüla pümberele. Ako hütsüla pümbeba tsü hütsüba atsanü süsohnung. Hütsünü aning HIV AIDS sangnang hi tsü tato se süchoile, mahkhang tunang yele, ba tsü tato baile, tunang ko ba tsü abiyo symptom ba tsü aba mühle ta, icha cha atsa tu kehro hütsüba atsa la abinü pümnung, ako hütsüla nünü tsü süsohnung. Hütsü kyonü ihsa akang la amünyinü nguchiba tsü, nü chah khüi tase mütse liro, hütsüba tase mütse la tsü HIV AIDS atsa pümkehcho kyonü, amünyinü ro hütsüla pümnung. Ako hütsüba tase mütse khu tsünü, nü tsü zatanü khünu sohnung. Tunüo khangla, tase mütse iba tsüla Abüdongba, nü, hütsübinü Abüdongba te aro te yala tsü hila ihnü mükohnung, abi tsü. Hila ihnü müchola, hiba langlang müchola, ih te yale, ih mükohnung. Tange, apu Mister X tsü, hila tase lele, ta Mister X tsü, hilang tase, hütsüla, mütse tsü ihnü hütsüla tsü thapünung, ako kohchehsohnung. Nü tula tase mütse ro, nü tula weak liro, hütsüba la tsü, amünyi tsü pümnung, HIV AIDS roh-i pümnung, ako hütsü kunü nü tsü zingchachonung, nü zingchachoba, amüko musoba khanglang, ichaba zidunung, nü tu kohshasohnung, icha tu kohshasohnung. Amünyi tsü hütsü kyole, ako wakhatharü babanü khütang tsitsa yo lile. Site beba, yochoroh-i, amünyinü, ai, apu abükyü tsü, khüdubinü, business la, khütang müsichole, ade ko ihnü hütsüla, kuchinungba, adela, himato, himato, nünü hita nguchikhang, crore to ironung, ako nüla, nührü kukhi nengdang, nü abang nengdang, hita, hita, ai, yuje mato. Tunüo, apu abükyü tsü, business la, müsichore tsü, yuje, hita nguchinung. Aba, bada apüm jama thsaba, thapulongba, hütsü same thsanung, tsinya hiroba, hütsü jünung, tunang thsanung, apüm, tsi tu tsi sohnung, tsi tu tsi sohnung, tame suso mülang sohnung, ngunungbo, ngunungbo, tsi lakh mah ko, crore, hütsü to, khela tsü ronungba, mapa pe, thame thapulong tsi sohnung, ko shaba, alang mali te tu, na ye, ke jaba, amünyi she che, tsi menung, ije tu, ko shara. Ije tase mütse sohba, tside te sohba, amüling sohba, kosha sohba, hi apüm, amüko ngusohba khanglang, münyo, hito münyoba, pehjüba tsinung, adi sa tsüta nguchiba sohnung. nguchi nguchire ko, ako hütsüta, hiba amünyi ihsa chah pümba, hiba amünyi ihsa chah pümko nguchiba tsünü, ihsa rükala, jingring müjata kangpehrebai. Ihnü nü jingring müjo kangpehrebai. Anyanya tsü he, good morning ko, yonung mii müko yo shasoba. Akhala ye, ite tura, tu, te shirta. Kurüm rünung, tu, hütsü müsüta shi aro ninungba, tu, anyanya tsü ko yonung. Müyochisoba, amünyi tsünü. Müla müshisoba, ih tu müla sü liro. Itenü sü atsibu khicho. Itenü langnürü atse thao kamnung lirü sü licho. Ihrü roh-i lirü sü liro hiba dangla. Ihrü roh-i alirü ikuchi sünü ipücho. Ihrü roh-i akhyang müdhe hitashi chiba hitashi chiba sü liro. Müla müshisoba. Parü mükhi müchosoba. Mükhi müwuba. Ye, hütsü abinung. Ye, abi tsü hütsü, hütsü. Amünyi tsünü adela. Hütupinü ayunglangnü charosohnung. Ako Yupe jarung charoso, müke mükhunaso, hitari namo nü thsadaba, thsanyidaba, le chota amünyi nü rosohnung, athsanyang charosohnung, hütsünü Ibri yula, Ibri yula, Satan te tsü Shamael, ako tsilile. Shamael ko khode yoro hütsü enemy, arorüh. Hütsüba tsünü, arorüh kangsohrübai, amünyi tsünü. Nü akangla nguchi nguchinung, apüm te arorüh kangsohnung, Shamael. Hiba Ibri yula Shamael, nü aparü te arorüh kangsohba, sünüsü nü müthingyo kangpehsohba, nü rokhang nü rangtinung thsaibaba, nü te nü müchota, rangchi rangyu tu rachisohba, amünyi, hi tsünü, aparü te nü arorüh kangpehsohre, Shamael. Greek yula, Diabolos, ako tsire. Diabolos hi tu, false reporter. Diabolos kang arahkheh yuzichürü, arahkheh yuje khali, ya khangminü arahkheh kangsohba, arahkheh khali yuje kangsohba, thsaba, thsaba rachaba. Diabolos, Greek rünü. Hütsüeko amünyi te tsü, khütupinü parü atsa lichoba, amütsa kangsohko, hütsü Diabolos, amünyi ne. Amünyi khali, athsanyi khali, hütsü atsa roh-i, hiba shangnü bichiyale, Diabolos, hi khana thsanyang tuba tsü, Greek rünü, hütsüta tsire, ihsa English rünü, atiba bekhyah changta chokyo, Lucifer, Antichrist, Beelzebub, serpent, devil, fiend, demon, goblin, bug, hop, lang baba, baba adrong, tsichecho lile, amünyi aneng tsü, lang baba kunü, hilang Lucifer nü nguchirede, hilang devil nü nguchiya, lang baba baba, ramütsa nguchiba, ako hi aparü nengdang, ramü kangnungrü, singdong lidong, aparü nengdang mah, tangi ichü nyitsarü thsayo chanung thsa, amünyi nü nguchirü thsachonü, khütang kosharo yasole, adesü koshanung amünyi lümchung lirü thsachonü, amünyi uza thsaba nü tsipu linü, yutsirüti. Hita tu lile ko, ihsa kala, müke mükhuta charosohba, ihsa kala, arahkheh yuje jarung charosohnung shulüm, report amütsa. Hironü shuyo jeli, hütsü ang, hütsüba, hütsü ang, aya khala hütsüba ko, arahkheh, false reporter, hiba, Diabolos, hinü hiro jeli tsü hütsünü mütsa jürübaire, ako khode, hibo asang arüh khüdu tsü khidinung nü, mürü tsü khükurü asithsa lichoe, ako yonü lile. Mürü, amünyi Satan, Lucifer, morning star, hi tsü khükurü asithsa, tsethsarü, mürü, mürü. Ya khüdupinü, ashikunung münung, amübü münung thsade, ya. Nü chinyangla, hitoi thangtoba, nüba, amülung yola, nyübong tsükehnung mürang, nüba, ya, yuje. Lasih kehnung lang, hütsü lümsohnung. Thare nung lang chenung thsade. Kang changka roba, tsuzarü admission hütsü lirüba, Christmas, New Year hütsü lirüba. Hütsüeko hütsüla akha tu chenge, thare nung lang tsüla fine thsanung mürü tsü, hi akhu chang, yuje ang. Thare nung lang la nü zinglinung müküpba. Kurümrü nengdang, nguchi atsa khüdu nguchinungba lümyade, ya. Arüh hütsü, hita hita mado, arüh hita hi mado, hita mado, hütsüeko, hi akhu chang, yuje ang. Zinglisohba, münguchisohba. Lango khüdu nguchi atsa nguchinung yade, dangkhidangnangnung yade, ya, nü chenge, hito, wi kya balangba ai, nü rest thsanungba mürang, akhu kya shangla, akha tu dangkhidangnangnung, yepnung, azi shishe, yepbisohba. Dangkhidangnang müchesohba, Bible tu seki thinungnung, Bible hirode, ya, nü nguchi atsa sü yoba, atsa sü yoba, atsa akhu thsaba, akha khima, yuje, atsa akhu thangnungba. Atsa akhu thangde nü kya balangsohba khanglang Bible müchisohba. Lang ba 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 khüdupinü asithsa ako yo lile. Amünyi tsü khüdupinü asithsa ako intelligent. Lümcho müdhe lile tsü lang ba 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 kunü. Amünyi nü, nü chotinung müküprüba. Parü yoe khangla. ku Babel rangrang ku hi müthsaide, arüh arüh kala khütang bai mütsamta, yu khüdu, künyang tanü liko, ta hütsütade, amünyinü zah roba khanglang, ya, ai, nührü hita, asisa amüdherü, tase adeko, nengse nengkong yoba nung shulüm, Babel Tower, rangrang ku thsanga, yuje, yuje, rong, rong, ihsa la, ihsa ni yoba nung shulüm ko, amünyinü thsayo chaba, keta liba tsü thsayo chaba, amüta mama to, Babel Tower, aronü thsaya choba, Abüdongba Tsingrangba-nü, hi amünyi nguchi, yu baba kangsohcho. Nengse nengkong yangchinung, mükapde, ating tang pesohcho, chang pesohcho, Babel Tower la tsüsü, hiba amünyi balu thsa rocho, nengse nengkong tsü rocho. Parü sako, aro sabaiti, mükapnü chita akohbu yocho nyi lide, akhan la siking la ai. Parü hi mah apa, ade sü nührü, anang limih la khüduba, tu tu yong lidong, arüh tenü ang, ihnü lango yonung. Nühnü hiba home taripi kha, jinghi tsü rang yoba. Ako hütsü, nü chungro ko, ihsa la sama ma khenung chuti ba yoba. Aya, hora ang, baru sa, adila, akhan la siking la chotacho, yuje. Lümchehba, fücho, tanye akhan thsacho lanü, aro kuki, tularü, apüm kingse, süsohcho, amünyi tsü, arüh mütsa, khüdubinü, tumülang lide, anü amo, parü hitoi, alirü, ade khingrü, kuchi abiyo, tularü abiyo, alide khing lide, ya, ihnü nü amo, Job tsü thsaja mono, ako Abüdongba chah la, tase chingba, Job thsajüde, Job, apüm abi kuchi apüm hütsüla, khüdu becho, amoko, ngu, besohcho eko. Amünyi tsü hütsüta asitsa, atsi atsa. Khode David, khüdubinü abi yangthsarü pümchila khüduba, künyang longpinü nohlüm kyo yacho. Rodap, akhudiba rodap mükyeba khüdula, nyümong khüdu amünyinü David lasih ningla, ai David, nü bekhala, nü yangthsarü bekhala, nünü census. Jihudarü khütoi nang, likap la mama census, anengkhyang ha, akhanglang nü bekhala, likap la, David bekhala, anengkhong yoba koba report linung mado, ade ko, nengse, nengkhong nengdang, census khyang, David lasih ningla, chotacho, ako, hila, beparü ko, azikehrünü, abi te toda, Tsingrangba rü nyitsarünü, tore, hütsüla to, ihnü nguchinung e, ko, khode, David la, arüh kangrarü sabairü ko minister bi. Limih apüm la census khyang he bazade müthehchehcho Abüdongba zi chürocho hütsünü Abüdongba Tsingrangba-nü David. Nünü mütheh müla müla müshi. Satan yocho ni nünü nguchi nguchiko hütsüko ihnü nü khyang akhingchi asang jüre khüdu poche. Number one. Kang asang, yangbong nu, yangbong sonuwa. Number two, chodu asang, nü arorüh bede, arorühnü ichi du ichi, arorüh bede, asha du ichi sonuwa. Number three, nyümong asang, wara, ramra, müthehchenung. Asang lanü, khüdu thoche. Aya, Abüdongba ihnü thsameko. Nünü thsame beku. Khanglang shedi nung male. Khüdu thoche. David la. Khüta mütsa. Ih arorüh bede asha chora chinung de nala. Nyümong asang ramra. Müthehchangwa. Hütsü nyümong asang ramra la. Israel Jihudarü. Nyitsarü hajar yare. Sacho. David lasih ningla chotaba tsü. Yucho ramsohnungba chotacho. David lasih ningla. Khütang atsa lamsohcho. Tanye Israelrü hajar yare. Hütsüba ramra. Nyümong asang la changsohba tsü. Hütsü aparünü mah, ta amünyinü, hütsüba amünyi chünye nüte hile. Khode, Zakaria asang arüh khüdu anyüh ko münga ihnü hila. Achangka thsanü, hinü, hilanü, ihnü changka ronyere. Zakaria asang arüh khüdu anyüh, hita ihnü kino. Müngucheh aba khüdula, amungtiba bebaba, Joshua Abüdongba, riwürü bede ya ngucho, ko Joshua müshang Satan, abi mülang chanung rungnümba yacho, anyüh, Abüdongba riwüba tsünü Satan te yocho, Abüdongba-nü, nü mülang chang, Satan, Jerusalem müiba, Abüdongba-nü, nü mülang chang, hiba nyitsarü hi. Michangnü yole, hiba nyitsarü amünyi hi, michangnü yole, arüh münga tsüsa hita kino. Abinü Joshua chah, thapü amüsa, thaya amüsa, yechelong ninglang larü te mülajecho. Arühnü, hütsüta nguchicho ko Abüdongba ninglang riwürünü, Joshua khyang jingki asi khesohcho. Bible hi hita tunü mah. Abüdongba Tsingrangba nyüm yaba Satan hinü, nyümong khüdu, yu khacha Joshua ya, khümchonungba yade, abi mülang chanung shulüm, tsenü, tingyacho, tanye, ninglang riwürünü, ibecho, ako Joshua khyang jingkhi asi mülichichoba, Zakaria asangla khütang tsitsa yo lile, hiba müngucheh. Hütsüeko Satan-nü nyümong mükhu nü kohchehnungba, nü mülangchehnungba, asha jüsohnungba, nü yingyaleko, hiba Satan-nü yudsirüti chünye ko atu, khode ihnü thsathsanung, khode ihnü asha jüsohnung ko arang mangchong agenda adrong, ihsa la yapre ta Satan müyapba, hita thsajünung, hita thsajünung, hita thsajünung ko, külüpba shinü yabala, ihsa lithro, ihsa society, ihsa jingzati, ako ihsa yudsirüti, hütsüla mükohnung, achangka yukha müro tashi, Satan tsü litu linung ko. Achangka ninglang nang limüba tashi, ako Satan mümeni müzütu tashi, hiba Satan tsü nü itu inung ko, ako lede nü thsathsatu thsathsanung abi rungnüm lilenung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako mono la mütsacho, Satan-nü abi la azikyare ko hütsüla atu müthsathsanung. Abi la anyirü saba boy ko, minister ko abi tu thsathsanung. Hita mühle ko, A to Z, Satan-nü apüm thsathsanung, ako süsü tsipu mühle. Satan kehlanü, kehlanü, süsü tsipu mühle, yudsirüti ihsa apüm Christian ki thsathsanung, ako ko müsohnung, abi lümchung lile, ako hütsü achangka la, mümeni jingsohnung changlang, ije ichirü, thsachonü, anyichirütinü la, Jakob müya arüh kehla, Tsingrangba shenthan ro ko abinü, nührü shenthan ronung. Abüdongba shenthan tu linung, Satan-nü ih müthsathsasohnung shulüm. Abüdongba amünyi tu linung, amünyinü mükohchehsohnung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista kehla khakuchehchako. Abüdongba-nü yoba yula ihsa ako ngu, Tsingrangba te ako ngu tsehnung, kishiki tsi asang thüro la tu yoro, ihsanü, adi music director nü konü, kishiki tsi asang thüro la, te kichin adala tangkinana. Hiba khi hi ihsa müchangnü thsanü, Efesia thüro arüh thüre la, anü jingkhi khyangba ata yonü ihsanü changka ronung. Hütsüeko amüi san atsati Efesiarü thüro arüh thüre lanü ihnü hita khinung. Achangka tsü Abüdongba la ko abi akohba zila re zeng. Nührünü bodzing akharü yochaba nyüm yachehnung tsü Tsingrangba khata jingkhi apüm khyang. Tunüo ihsanü shutsa nyitsarü nyüm khatarü mah ta ninglang akharü anü rorü yangthsarüti taseti ko hiba amüshang limih ziti nyüm khatare. Hütsüeko ade Tsingrangba khata jingkhi khyang hütsünü tu khode amütsaba nyümong tsü ronü nührünü arorü nyüm yachehnung ko khata nyesa nührü khümkhüm yanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba khata jingkhi tsü khyang ako hiba limih la ijü itashi amünyi tsünü itu inung tsü hütsüri khata jingkhi khyaba mükapnü khata banung Abüdongba chahnü tase ching. Atutinü tikeh nyekhi ayo Abüdongba langnü ba ihsa te zehling. Nguchi nguyang apüm la Khrista te aro tsehnung Tsingrangba-nü dhrongba ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba amüba changkare. Wa ihrü palu kulang, müwate müwajang, ani chocho kiyu atsa, tsa ihrü